Göksun Büyük Kızılcık bir önceki meclis üyesi Yunus Kocakaya. Sağ olsun Fırat Başkanımız sayesinde bizim yol çatımızdan tut köyün en alt başındaki evden en üst başına kadar şu anda çift taraflı kaldırım yapılıyor. Bundan dolayı Fırat Başkan'a, ekibine çok çok teşekkür ederiz. Kahramanmaraş Göksun Güldağ Mahallesi Muhtarı Mehmet Demirci. Sağ olsunlar belediyemize rica ettik. Onlar da bizi kırmadılar. Buranın çevre düzenlemesini yaptılar. Bize bu imkanları sağladıkları için başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Fırat Görgel Bey'e, burada bütün emeğe geçen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.